Dobrodošli na kanal Vidi ovo. Prije nego što počnemo, zamolio bih vas da ostavite like i subscribe. Predstavljamo vam listu o top 10 najskupljih motorcikala na svetu. 10. mjesto na našoj listi zauzima Confederate B120 Wright sa cenom od $92.500 američkih dolara. Možda se ne može pohvaliti najboljim performansama, ali njegov jedinstveni, uglađeni dizajn definitivno opravdava ovu cenu. Virus 987 C3-4V sa cenom od $103.769 američkih dolara zauzima 9. mjesto na našoj listi. Italijanska moto kompanija Virus poznata je po proizvodnji luksuznih motora, a ovaj model predstavlja i njen pravi primjerak. Sa cenom od $120.000 američkih dolara na 8. mjestu nalazi se MV Agusta, koja predstavlja pravo remek delo Claudia Castiglionija. Motor koji nosi njegove inicijale dostiže brzinu od 315 km/h, a sama šasija je napravljena od platine. 7. mjesto na našoj listi sa cenom od $130.000 američkih dolara zauzima NCR MHTT Mike Hollywood. Ovi motori su izrađeni u limitiranoj seriji od 12 komada. Napravljeni su u čast 30-godišnjice trijumfalne pobjede Mikea Hollywooda na ostrvu Man. Posjeduju motor od 130 konjskih snaga, a sam ram izrađen je od titanijuma. NCR Leggera 1200 Titanium Special sa cenom od $145.000 američkih dolara nalazi se na 6. mjestu na našoj listi. Kompanija NCR je poznata po proizvodnji trkačkih automobila, ali ovaj model predstavlja nešto potpuno novo i drugačije. 5. mjesto zauzima motorcikl Icona Shin sa cenom od $172.000 američkih dolara. Ovaj motor napravljen je u čast legendarnom britanskom vozaču, svjetskom šampionu Periju Shinu. Posjeduje Suzuki motor od čak 1400 kubika i proizvodi 250 konjskih snaga. Sa cenom od čak $175.000 američkih dolara, 4. mjesto zauzima motorcikl MTT Turbine Street Fighter. Ovaj neverovatan moćan model opremljen je Rolls-Royceovim Allison Turbo šaft motorom koji posjeduje snagu od 320 konja. Može da dostigne brzinu od čak 370 km/h. 3. mjesto na našoj listi zauzima NCR Machia Nero Concept. Napravljen je kada i Ducati 998 RS. Ovim motorom italijanski dizajneri i inženjeri krenuli su u ostvarenje tehnološki ozbiljnih i skupocjenih motora sa ciljem osvajanja vodeće pozicije u motoindustriji. Opremljen je laganim metalima i legurama poput aluminijuma i titana, što ga čini prilično laganim. Kaiševi komponente nisu skriveni, ali vrhunskim dizajnom motor predstavlja pravo estetsko ličenje. Sa cenom od $232.500 američkih dolara, NCR M16 zauzima drugu poziciju na našoj listi. Model je težak oko 150 kg, interesantnog je dizajna i njegova cena počinje od $160.000 američkih dolara. I napokon, prvo mesto na našoj listi najskupljih motorcikala na svetu zauzima Ecossi Titanium serije FTXX sa neverovatnom cenom od $300.000 američkih dolara. Najskuplji motorcikl na svetu posjeduje motor sa neverovatnom jačinom od 225 konjskih snaga i 2400 kubika. Sedište je napravljeno od najfinijeg materijala italijanskog proizvođača Berluti, a izduvne cijevi na završetku obložene su titanijumom debljine 9 mm. Hvala vam što ste gledali ovaj klip. Obavezno lajkujte ovaj video i subscribe.